Hello everyone. Tuni in hiche video a hin In the Heart of the Sea kiti movie explain ana bol kit tau hite. Kum 1850 kum in Herman kitipa chu Nantucket Island mun ahung lhung in, ama hi Thomas Nickerson kitipa kimupi dinga hung ahi. Thomas hi twikhanglen a toset ana toh Essex kiti ngapi matna kong tol ho lah a ahing nalai ama bou ahitai. Herman in kot aga kiu a ahile Thomas jinu in apat in kot ana honpeh nom pon. Hijongle chomkhat jouvin a insunga alutsah tai. Chuin Herman in Thomas umna lang chu ajon in, Essex kong thusim chu neiseipeh in atin. Hinlah Thomas chu anom pon ahi. Hijeh chun aman jong a wallet a asum poh jouse chu aladoh in Thomas chu peh ding ago in ahile, Thomas chu alunghang in Herman chu soldoh ding ago tai. Chuphat in Herman jong jum akisah in potdoh ding agotna ahile Thomas jinu in ana kham in, chomkhat ana ngah tadin, ken hiche tehsepu khu gahoupi nange atin. Ama jong ajipa koma agache in, hibang sum kihahsa a ipi nangaito ham tin ajipa chu agajol tan ahile, achainan Thomas in jong athusei chu anoppeh tai. Hitichun movie scene ahung nung che in, kum 1820 kum chu ahung kimun ahi. Hiche phat lai a chu ngapi ana mat jiuva, ngapi thao chu ana lhoh jiu ahi. Ngapi thao chu ana loupi sah lheh jeng uvin ahi. Chuin Nantucket a gamleng mi le ngaman mi Owen Chase kitipa chu ahung kimun. Ajinu min chu Peggy akiti. Owen jong nikhat anatohna whaling company a lamkai ho kimupi dingin ache in, Essex kiti kong thah captain dinga promise ana bol u ahin. Hinlah lamkai hon captain a promote bol talouvin, ama khel in George Pollard kitipa joh chu captain in apansah tauve. Chuphat in Owen jong alung oi tapon, potdoh ding ago tan ahile, lamkai ho chun akham uvin, akit phat le captain napan teitei ding ahitai atiuvin. Chule alung oina dingin alo jong akalsah tauve. Owen in jong akit teng le captain apan teitei na dingin contract sign abolsah tai. Ajing in ama jong ngapi man dingin akigong tan ahile ajinu chu alungkham in, ache masangin akhi apeh in, damsel a nahung kile teitei ding ahi tin availhah tai. Scene aban in ngaman a che ding jouse chu kongkai mun a pat in akipatdoh tauvin. Amaho lah a chun kum 14 pasal chapang Thomas jong chu ajaovin ahi. Amaho jong twikhanglen lailung jon in ahung kitol tauvin. Owen chu kongtolna lam a experience nei mi ahin, George vang chu experience ima neilou ahijeh in Owen chunga chun thangsetna anei in, hijeh chun jan a an aneh pet uvin Owen themmona ding ahol lele tan ahi. George chu a captain ahijeh in Owen jong akile thoh nom pon, hijeh chun a an neh adalha in lungnom mo tah in apotdoh tai. Ahile nikhat chu twipi chunga huipi le gopi ahung kitol chu Owen in ahin mu in, aman jong akin thei pen in athilmu chu captain pu koma agalhut in, direction khel ding atin. Hijongle George in athusei chu angaipeh pon, huipi le gopi umna lang chu ajon teitei tauve. Chuin hui le go in akong u chu ahin mut tan, kong chu asemse lah lah jeng tan ahile George in jong kong chu letol dingin asei tan. Hinlah Owen in avaigei val tai. Nahinna ding uvin phatah in tu thei thei kitu det joh uvin tin asei tai. Vangphat umtah in amaho jong huipi le gopi a konin ahung huidoh uvin. Chujouvin George in Owen chu akimupi in, nang hi ipi a nakingaito a ka order nanel kal ham? Nang jeh a toset itoh deh chat u nahet lou ham? Ngaidam lekha hin sun in tin order abol tan ahile, Owen in jong, nang order jeh a toset itoh deh chat u hilou ham tin ale donbut in ahile, George jong alunghang in amani jong akinel sang go han tai. Hitia amani jong chomkhat akinel jou hon in, kinoptona ahin nei hon in, tua pat pan phatah a lahkhom ding ati hon tai. Ahile, lha thum jouvin amaho jong twikhanglen lailung ana lhung tauvin, ngapi ho umna mun agalhung tauve. Amaho jong kong neo ho a chun akitol uvin, ngapi umna lang chu ajon tauve. Owen in khao a kikhit teng cha a chun ngapi khat chu akho tan ahile, ngapi chu twikhanglen noi langa ajam soh in, amahon jong ngapi thi ding chu angah tauve. Ngapi in jong khao chu akaisuh akaisuh in, hitichun khao akichai ding kon cha in ana ana in athi tai. Amahon jong ngapi chu kong umna langa ahin kai phei uvin, athao chu alhoh pan tauvin ahi. Ngapi lu koma akivuna hom chu aneo jeh in alah uva Thomas chu adong pen le aneo pen ahi jeh in asunga alutsah uvin athao ho chu athaldoh sah tauve. Lha ijat ham ana che tan, hinlah ngapi dang amu tapouvin. Atlantic twikhanglen a ngapi aum talou jeh le a an neh diu jong kichai ding ahi tah jeh in, amaho jong Cape Horn ahin pal galkai uvin Pacific twikhanglen alut tauve. Ni sot tah akitol jou uvin, amaho jong Ecuador gam a Atacames kongkai mun agalhung uvin. Hilai mun a chun Spanish captain khat in ngapi tamna mun chu aseipeh uvin. Hijongle hilai mun a chun ngapi kanglen tah khat jong aumin. Hiche ngapi chun kakong asuhsetna kakilhonpi jouse jong atha ahi tin aseipeh tai. Hinlah George le Owen in athusei chu atahsan hon pon. Pacific lhumlam jot in akalsong tauve. Hitichun lha 14 konga akitol jou uvin, amaho jong Pacific twikhanglen lailung agalhung uvin, Spanish captain pon asei bang bangin ngapi hon lah agasudoh tauve. Amaho jong akipah lheh jeng uvin, ngathao tamtah kilhoh a, inlam kipah tah a kile dingin akigel tauve. Amaho jong ngapi umna langa chun akitol uvin, nga ho chu mat ding agot pet tah uvin, ngapi len tah khat le gimnei um tah khat in Owen ho touna kong chu ahin phut lhu tan ahile, amaho jong kong len umna langa chun akijep phei uvin, akong u chu semphat ding ago tauve. Chupet in ngapi kang chun atounau Essex chu ahin attack in ahile, kong noi langa pat in twi ahung put tan. Amaho jong alungleng lau gam tauvin. Hijongle Owen in ngapi kang chu mat tete ding agot jeh in, tengcha ni akan bet in ngapi chu akho tan ahile, akho kha chet jengin, ngapi jong twi noi langa akijep lut tai. Ahile, ngapi in khao chu twi noi langa akaisuh tultul phat in, khao chu ahung kichai in, akikhina jong chu akai bong tan. Kong pumpi chu akaise tan. Chule, ngapi tahsa a kiphut tengcha jong chu akitoldoh tai. Ahile, Essex jong alhum ding phat in, amahon jong supplies alahdoh thei khamkham u akilah uvin, kong neo thum a atoudoh tauve. Chupet in ngapi thao chu mei in ahin kakha in, Essex kong toh apohkeh tha tai. Amaho jong kong thum a chun ahung kitol tauvin, ajingin amaho jong aumnau chu calculate abol uvin, ol ol in ahung kitol tauve. Hinlah, huipi le gopi ahin tohkhah kit tauvin, hui le go ahat val jeh in Matthew kiti Owens loipa chu hatah in akisuhkhah loi in ahi. Hui le go athip phat in amaho jong ol ol in ahung kitol kit uvin. Hinlah, hapta ijat ham ache phat in amaho jong alhasam cheh cheh jeng tauvin. Neh ding alhahsam jeh in nikhat le biscuit khat khat bou ane jiuvin. Owen in agolpa chu phatah in avekol in ahi. Ni 34 jouvin twikol khat ahin mu uvin ahile amaho jong akipah thei lheh uvin. Amaho jong abonchauva twikol umna langa chu akitol pet uvin. Anung lang uva pet in ngapi kang chun ahin phut tauvin. Aumdan chu amaho hetlouva ngapi chun anung nung u ahin jui dan ahi. Hijeh chun mi ijat ham athi lo uvin, abang chu twi chunga akilet den uvin. Chule ahingdoh chengse chu tolgo laiya twi in ahin lhohdoh tauve. Amahon jong island a nehthei kiti phot phot, vacha tui hihen lang ngahing hijongle asil changin aval lut tho jeng uvin ahi. Amaho jong jan ahi phat in kuhom noi khat a atoukhom uvin, min amu kha uleh tin mei jong atih uvin. Hijongle hapta ijat ham aum jou uvin jong koima ahuhdoh ding ahung tapouvin ahi. Nikhat Owen in jong neh ding ahol lele pet in mihem gu agamudoh tan. Chuphat in koima ahuhdoh ding uva hung lou ding ahi dan le amaho bang banga aum diu chu ahin hetan ahi. Chuphat in Owen in jong aloiho akoukhom in, eiho le eiho ikihuhdoh lou uva ahile koima ihuhdoh uva hung lou ding ahi tin agolte chu aseipeh tan ahile, amahon jong akongse ho chu asempha pan tauve. Ache dingu nikho in akisukhapa Matthew jaona in mi li tah chu ache nom tapouvin, hilai muna chu umden ding ago tauve. Owen in jong agolpa jah a, kasochat popo uva ahile mi nahuhdoh ding uva kahin lesol ding ahi tin akitepin. Chujouvin amaho jong konga ahung kitol tauvin ahi. Ni 48 jouvin alah uva mi khat chu kelin athitan. Amahon jong mithipa chu tuma twikhanglen a lelut ding agot uva ahile, Owen in ahin kham uvin. ikihinsona thei dingu chu iti ipeimang dingu ham, ahin ti tai. Chuphat in adangse chu akingdot jing uvin, hijongle upai dang aumlou jeh in, akihinsona ding uvin mithi chu ane tauve. Chuphat in gollhang chapang Thomas jong chu amoh akah den jing tai. Chupet in Thomas in jong athusim sei chu ahin ngah in, akisih dan thu chu asei in. Chuin Herman in ajah a, hiche thu hi midang koma nasei kha am, atile, kajinu kisan kahetsah poi, ajeh chu kathilbol ahetna ahile, eilungset lou ding kakicha e, tin adonbut in. Chupet in athima akihouna hon ana ngailhi ajinu chu ahung potdoh in, kalungset thotho nahi, atin ahung lhamon in ahi. Thomas in jong athusim abanjom in, ni 71 jouvin twi kinongin achom chomin kong ho chu ana lhoh khen tan, kong khat chu amang den tai. Ahahsat dandan chu George ho touna konga tou hon vang kisan asan uvin, abana koi aneh dingu ham ti kisan akive tauve. Nikhat ngapi kang chu ahung kimu kit in ahile, Owen in jong tingcha asatdoh in, achaina dinga ngapi chu kho ding ati tai. Hitichun ngapi chu akom uva ahung kidoh in, amani jong chomkhat pi akivetu lhonin, hinlah chomkhat jouvin Owen in atingcha chu akoilhah in, ngapi chu athat tapoi. Chujouvin ngapi len jong amaho a konin akijep mang keiyin, hiche nia kipat chun akinungmu tapoi. Ni chomkhat jouvin George ho kong chu konga kitol hon ana mudoh uvin, ana huhdoh tauve. Alangkhat a Owen ho touna kong jong akitol, akitol in athi ding koncha uvin, Chile gam a twikol khat agalhung tauve. Hilaiya pat a chun amaho sese chu ana huhdoh uvin, Nantucket a ahin lepui tauve. Hinlah in akile masang uvin, ahingdoh chengse chu Nantucket kong nei hon akoukhom uvin, minset ding anop lou jeh uvin, athilto ho chu koima koma aseilou dingin agih tauve. Hinlah Owen in amaipha holnau le ajousei u achimval phat in atohna mun chu adalha tai. Hiche nikho mama a chun achaina dingin Thomas le Owen chu akimuto lhonin, Owen in ngagu a kisem khi khat chu Thomas apen ahi. Ajing nikho in George jong Owen thudihna le hansanna a konin akitilkhou in, court muna thutah chu aseitan ahile, kong nei ho chu alunghang thei lheh uve. Achaina a Thomas in aseina a, Owen in akitepna bangin island a ahin dalhah ho huhdoh dingin kong khat asolin, hinlah da umtah in Matthew vang chu ana hing tapon, hijongle adang mi thum ho vang chu ahin huhdoh uve. Owen jong hiche jou chun twipi chunga kong tolin apang kit in, merchant captain kisan ana kaidoh e. Alangkhat a George in ngapi len chu tha dingin ana hol lele in, hijongle anungmu jou tapon ahi. Herman in athusim jah jouse chu Moby Dick kiti thusim bu a ana sodoh in, alekhabu jih chu America gam a ana lolhing lheh jengin ahi. Hichea hin a movie jong ahung kichai tai.